Kiko paseando en la Plaza Montes de Oca. Deja eso, Kiko. Me está comiendo porquería. Esta vez que la consiguió ahí. Toma, no sirve, es una toma abierta. ¡Kiko! Kiko paseando en la Plaza Montes de Oca y comiendo fruta. ¿Qué? Media paseada, vaya. Está feliz, está moviendo el rabito. Dice que sí que le gusta la plaza. Me va a traer por acá una vez a la semana por lo menos. ¡Ep! Eso es muy alto para ti. Vente para acá, ven. Vente para acá. Véngase. Véngase. Tiene la gente que te pone en su carrito en la grama. Está haciendo un carrito cross. Eso, Kiko. Tiene bastante grama para caminar. Pero más que está bajito. Ya tiene confianza, ya se monta en las aceras y se baja de las aceras también. Si no es muy alta la acera, puede hacerlo. Vaya, vaya a pasear, vaya. Vaya, corra por ahí. Corra. Vaya por ahí. Véngase. Vaya, corre. Vamos. Si la, acera está más, si la grama está más bajita, puede correr. Pero ya está un poquito crecida, no la han cortado. Vente, perro feo. Ven. Véngase. Aquí ya no tiene que ser pupú y pipí. Aquí. Pupú, pipí. Poquito a poco agarrando confianza. Después de unas rueditas más altas todavía le pueden hacer falta. ¿Te quieres bajar? ¿Quieres ir para la acera? Ya te llevo.